Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. Onglo pini samra ho, arni abluma. Kangsam tang sam o ke. Pini ke new bike van-etlo, lasi labangso video kecheng pen kejut an lang thornoi. Lasi a video lang bomai ta. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Longki Ringti. Lasi pini a video ke lang mesenji. Labangso video nanglangdun thornoi. Non itum kopi ahormu ne nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lasi lang thornoi kecheng pen. To tangte. Guys, pini a video ke prekpikji lapen isi ning arong meme a video lapen nanglitum aphan neli nangvanpi thulo, lang mesenji labangso a video. Lasi kecheng pen kejut nanglangdun thor tha guys. Guys, non malom neli video upload longle pinlo, lasi pini abangke apor chelongsi nanglitum aphan video nangvanpilo. Lasi labangso video lang thornoi. Jongsi neli channel along kelangmi lang mate akimi lang pulote subscribe abangke tengne dere noi guys. Pini ke cloudy weather mate di, amatsi ingsamjir, ingsamjir mate ingsampik la bike veklo te hedi. Athe cloudy weather pulote ekdom arni nangturtedet mate di. A video abang klem hir thai guys, athe hala bike neli abangke kechethapdun mate di, aphi pen kechethap ma hala bike kihijuk amatsi la video abang klem hurlo. Lasi labangso apot abangke neli diya chohanglo nanglitum aphan, a video abang klem hir dokok pulote. Non abangke langtha guys, background aphi a views langtha, langmepik. La thengpi the soi amat hedi, langmepik guys. Nanglitum labangso adim chini tahai po, labangke Doboka reserve lo. Wow guys, a gari tho ke dopik, kolo abang lo neli kevanpo. Lapen kolo abang lo kevan nangji. To tangte ingvai nang isi me isi hedi. Non abang nelitum nangle-etlo guys. Bajaj showroom ladak henlo nelitum nangle-etlo. Doboka along pensi neli vanlo, Bajaj showroom. A gari dopik sitame kolo abangsi kevan nangji ma. Neli non dampo lapen lang dampo. Choice-etlo lapen ingvai-etlo guys. Non abangke a seat a cover lapen te dak kenangsot ahormu kopipi ma kenangji, la ahormu an lapu service room anat neli vandetsi non abangke kepasemar loklo mate ason amung an ahormu kepathon loklo. La tanglo pulote nelitum hem van longpo. Yes, guys. Lasi ning arongpik anlo pini a video mate pini nelitum kevang pen nelitum kemang mate neli kemang ason plengchitlo. Nanglitum aphan isi nangpaklangpo jo, ladak ke thengpi piji pulote jo laso a number do-etlo jo. Ning arong meme ladak hedi, a number do-etlo, lason thakthak si lapu-an athengpi ta number do-etlo jo. Ladak ta number lo 89. Pusitame hedi a number do-etlo. Lapen dak ta lo jo, 899. 899, yes. Lasi guys, ladak abangke isi ning arong meme lo jo. Dei. Lahenlo lake kodak lo ma pulote Doboka reserve lo lahenlo. Lasi thengpi thepikpik jo. Dopik athengpi hedi. Lasi non netum la gari ke-en dam pen kevang mate ladak alomso kesang ma hedi la theklonglok, lasi nanglitum aphan nangpaklanglo guys. Guys, finally lahenlo nelitum pini kevan mate pini ke-en dam agari lo. NS 125 CC. La nelitum abangke ador keso abangke namnedetlo, anam keso abangke vanvedetlo, athe ke anam keso ke tangka ta ongchet nang mati di, amatsi 125, NS 125 CC labangsi nelitum vanlo, jangthu ta asau kecho komchet lapen medium, that means heavy de heavy o-e, medium, middle class atum aphan pulote lahenlo guys. Ilitum mate nelitum asonson abangke lapu-an ta dopiklo pusi chemathalo, lasi NS 125 CC si neli vanlo, lapen lapensi neli kam pasuli-ipo. So guys, nanglitum labangso a-model jongsi ning dok pulote comment on below. Nanglitum comment along neliphan nangthannon. Komatsi lason a-color mate laso orange color langmesen pulote, a-color langmesen pulote nanglitum comment box along nangpitha. Lapen guys, non abangke nelitum hadak pen vang-etlo, non abangke Akashi Ganga, halapu pen vang ma hedi Akashi Ganga along nelitum nangvur chok, lapen nanglitum aphan nangpaklangpo, ladak eson sonni ahormu do, nanglitum aphan nangpaklangponpo. Akashi Ganga along nelitum nangle-etlo. Lahenlo guys, Akashi Ganga adimlo. Komat pen lake bang? La abong pen ho jo. Pini ke apor me banghini chetong prong ma hedi, juiret pu do, juiret pu do. Ladak hako ko ahormu mate langmeme ahormu do, la kopi ahormu lone lang chenang. Lake hako ko mate Arnam atum kesemar tekang ahormu lo, neli ta amen chinine kopi ahormu lo. Lason thakthaksi la ta le jo. Lata kopi ahormu lone neli amen chinine. Labangke gari achokka nangnak jo. Hala chinghang-er amatsi hedi, ladak plak phli dokoklo. Eneke gari achakka pen chinglit o. Ladak ta puja keklem adim lo. Akashi Ganga alongsi do jo. La hala ne bong pensi vang ho pini ladak hedi. Apor mesen amat ladak nangjui rong lo jo. Pini a-weather ke off lu mati. Amatsi ladak nangjui rong. Alangsun abangke. Ladak alangsun ke bihek ho. Aphrang hala mela ahut neli nangpaklang-etlo la, ladak hedi alangsun sitame non abangke panset si boncho alangsun, alang di-o. Alangsun he di-o. Ladak pen theklong ho. Cho lapu nale he, ho pu na he. Alangsun abang di-o. Chalo bo hopan ne. Langdam-etlo aphrang. Aphrang ne palelelo. Palelelo. Aphrang langdam-etlo lapen alangsun bihek non abang hedi. Amatsi aphan ne palelelo. Alangsun bihek ma paleledetlo non abang. Kangsam onglo pini ingsam ra ho, arni abu ma. Kangsam ta ingsam o ke. Amat le jo. Puna damlong ma damlong le jo. Wilat ponpet choi bo. Non komantu pen tong a-program cheng-i ladak hedi. Lahenlo jo. Akashi Ganga Mandir. Dalo ya. Damlongle. Paklangdet bonta damlongle, damlongle ne. Ja. Lahenlo Akashi Ganga. Ladak malom seng la. Lahenlo amondir lo, Akashi Ganga mate Shivratri kebiver adim lo.